comment planter un hydrangea paniculata avec cette nouvelle variété vanille-fraise. L'hydrangea paniculata vanille-fraise est très intéressant pour ses inflorescences. Il va d'abord fleurir blanc au printemps et puis le blanc petit à petit pendant la période estivale va passer au rosé, rouge en automne et en hiver si vous laissez les inflorescences par-dessus, il y a ce côté un petit peu bronzé sur ces fleurs, des fleurs que vous pourrez même laisser pendant tout l'hiver. Lorsqu'il y aura du givre dessus, il sera aussi très décoratif. Mais avant de planter notre hydrangea, on va bien l'arroser. Il faut que la motte soit bien humide. Si vous avez une bassine, vous le trempez dans une bassine pendant quelques minutes ou un bon arrosoir d'eau sur la motte. Une fois qu'il est bien trempé, on va pouvoir le planter. Alors le trou doit être assez profond, au moins le double de la motte. Sachez que les hydrangeas, comme tous les hortensias, apprécient un sol plutôt acide. Évitez les sols calcaires et argileux. Si votre terre est trop argileuse, n'hésitez pas à rajouter un sac de terre de bruyère. Une fois qu'on a mélangé sa terre de bruyère avec notre terre existante, on va pouvoir placer la motte de notre hydrangea au fond du trou. Et on va recacher avec notre terre mélangée à la terre de bruyère. Tasser légèrement tout autour de la motte. De la terre fine de préférence. Et on continue à mettre notre terre jusqu'en haut. Alors arrangez-vous pour faire une cuvette, ce qui va nous faciliter pour l'arrosage. Et puis cet hiver, lorsqu'il va neiger, eh bien la neige, l'humidité restera davantage sur la motte. Sachant quand même que les hydrangeas n'aiment pas un excès d'humidité pendant l'hiver. Allez compter au moins 10 litres d'eau pour assurer la reprise de notre hydrangea paniculata vanille de fraise. On va couper la ficelle puisqu'il restait une ficelle tout autour. Alors moi j'ai choisi de laisser les fleurs faner pendant toute la période hivernale puisque le givre va s'accrocher sur les fleurs et il sera très décoratif et au printemps on aura de nouvelles fleurs, d'abord blanches, roses, puis rouges en automne.